Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura n wass-akini, n wass 23 yunyu 2022, s lferḥ tameqqran ara d-qqimeɣ kra n tegnatin akkagi, anda ad d-nawi acu i d-nḥawec i wass-akini. Ma yella ur tesɛam ara lweqt bac ad teɣrem taɣamsa neɣ ad tvizitim les pages officielles i d-ittawin isallen iṣeḥḥan, ma ur terram ara ddehn-nwen ar kac ḥaǧa, nekkni nesdukul-d, d tagnit anda d-nesdukul akkit isallen yeɛnan ama d ddabex uḍar, ama d leqdicat nniḍen, ama d idles, ama d ayen nniḍen. Nettɣima-d akka mkul ass af 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass af 9 d asawen, ḥaca ma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya, ma neɛya ur nezmir ara ad nexdem, ma ulac diɣenni imi ara d-neqqim yid-wen ɣef 9 alamma neɛya, melmi neɛya ad neḥbes, d wagi d le principe. Ad d-iniɣ kan, lmezwir ttemlileɣ-d kra n wid iḥemmlen leqdic-nneɣ, acḥal ayakini llan wid i d-yeqqaren, anda akka teqqleḍ tɣabeḍ a Dda Muḥend, acḥal ayakini ur k-nettwali ara, d acu yeḍran. Nekkini tɛeǧbeɣ deg waya, axaṭer ẓriɣ nekkini ttkemmileɣ leqdic-iw, ur tḥebbseɣ ara, mkul ass af 9 ḥaca ma neɛya, mkul ass af 9 alamma neɛya. Donc ttɣimaɣ-d nekkini, nniɣ-asen non, aql-aɣ daymen mkul ass akkagi i nxeddem, tessnem le principe, nnan-d nekkni ur ɣ-d-yettaweḍ ara le signal akka am zik. Donc wakini ilaq ad txeẓrem, ma yella tabunim, donc tabunim, xeẓret d acu i tzemrem diɣenni ad txedmem pour vous signaler, bac ad d-twalim kul mi ara d-tili temlilit. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, hedreɣ d kra n les supporters, wwin-iyi-d lketṛa n wid i d-mlaleɣ, nnan-d ur nefhim ara tura tamsalt-akini uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, ma yettaxer neɣ yuɣal-d, ma yuɣal-d ilaq ad t-id-inin s wudem unṣib, ma ur d-yeqqil ara d acu iḍerrun akka, les recrutements ttanonsin di la presse, les réseaux sociaux, ilaq ad d-ibin kra. Nekkni nwala ɛla kulli ḥal di la page officielle n la JSK, mbeɛd imi d-tella la démission i d-yeddan n Yazid Yarican officiellement s wudem unṣib, donc tban-d, meɛna deg imir ulac wi d-yennan ma yuɣal-d neɣ ur d-yuɣal ara, ma ad ikemmel, acḥal ara ikemmel, ma ad ikemmel définitivement ad yeqqim, neɣ, ilaq ad t-id-uqmen, axaṭer wakina ur tent-id-iniɣ, ma ttarran ddehn-nsen imḍebbren n la JSK ɣer leqdic-nneɣ, ilaq ad teẓrem belli les supporters ur ẓran ara amek, est-ce que tura Mass Yazid Yarican iruḥ neɣ yeqqel-d, neɣ yeqqel-d kan provisoire bac ad tɛeddi kan tallit-akini, umbeɛd ad d-ssalim abɛaḍ nniḍen, bɣan ad ẓren, c'est nutni qqaren-t-id akkagi. Diɣen yella wid i d-yettkritikин ɣef la démission n Yazid Yarican, nnan-d amer d lebɣi, mačči kan ma yella-d uɛekkiṛ kan ad yedémissionner, ilaq bac ad yedémissionner yiwen, ama dayen tewweḍ tfidi ɣer yiɣes, akken qqaren, donc ur ilaq ara la précipitation, diri-tt, ur ilaq ara akkagi ad teḍru kan kac ḥaǧa akka, aɣbel xas d ameqqran, d ṣṣeḥ, d tamsalt n tedrimt, meɛna la démission tesɛu lweqt, tesɛu une forme, tesɛu, diɣen ur tettkemmil ara lhemm i lhemm. Donc llan wid i d-ihedṛen ɣef wayagi, ttemlileɣ-ten-id deg ubrid, llan wid imu, bien sûr, llan wid umi yeɛǧib ara leqdic-iw, ttxezziren-iyi-d s imeddil. Zik ssneɣ-ten bien, taggara ttxezziren-aɣ-id s imeddil. Allah ɣaleb, nekkni d les journalistes, nettawi-d akken nwala ayen yellan. Tura, imi ara tawiḍ lexbar, nniɣ-awen-t-id acḥal d abrid, imi ara d-truḥ tedyanin, imi ara truḥeḍ ad txebbreḍ imawlan n wid imi d-teḍra tedyant, akken qqaren Waɛraben, lmersul ma ixaf ma yeḥcem. Donc, nekni akkenni, lmersul, nekni nettawi-d lexbarat, donc nessawaḍ-iten, ur nettagad, ur nettsetḥi, ma newwi-d lexbar-nni, ilaq ad t-id-nessiweḍ, axaṭer d ass-is lexbar-nni ad teslem, donc nettawi-d lexbarat, yernu d waki i d lmétier-nneɣ. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka tura, bɣiɣ c'est des mises au point akkagi, di lmezwir akini, acḥal ayagi ur d-hdireɣ ara ɣef leqdic-nneɣ nekni, ass-akini bdiɣ-t-id akka. Tura, bien sûr, ad nɛeddi ɣer wacu i d-yellan ladɣa gar yiḍelli d wass-a. Iḍelli deg yiḍ, tessufeɣ-d la JSK, bien sûr, tessufeɣ-d di la page-ines, amek i s-qqaren, le recrutement n sin yemyuraren i d-tewwi, wikini d Rayan Senhaji akked Kayes Nasri, ara d-twalim akka dakini, hedreɣ-awen-id déjà fell-asen di yiwet la vidéo awen-id-sɛeddaɣ ṣṣbeḥ akini, deg yiḍ ɣef lewhi n 11 n yiḍ i d-ssufɣen asali-akini di la page officielle n la JSK. Donc, wikini c'est des recrutements officiels i d-tewwi la JSK di la page-ines. Donc, ad d-awḍen ar Tizi Uzzu, neɣ ar tmurt n Lezzayer, ass n 26 yunyu-akini, lmeɛna-s akka gar-aneɣ 3 yyam, ad d-awḍen ar dakini, akka wen-id-nniɣ, donc Rayan Senhaji akked Kayes Nasri, d nutni i d-recruti, u txebber-d la JSK, tenna-d belli, bien sûr, ad ten-id-tqeddem i yiwet n tegnit akkagi officielle, une cérémonie officielle, anda ara d-ḥeḍren le public akk diɣenni la presse, u neẓra anda, j'espère ad d-xebbren à l'avance bac ad nruḥ ad d-neḥḍer, ad nwali imyuraren akini. Tewwi-d diɣenni, bien sûr, la page officielle, donc s wudem unṣib, tewwi-d le coach-ines, le coach n la JSK, d le Belge akini umi qqaren José Riga, d netta ara yeṭṭfen donc la barre technique n la JSK. Ad t-iɛiwen Ḥamid Ayt Ḥmed Leɛmara, d netta i d amɛiwen-ines. Donc, s wudem unṣib i t-id-tewwi la JSK di la page officielle. Tikini, c'est officiel. Yella, peut-être, diɣenni, yeffeɣ-d yiwen n lexbar ass-akini, amek i s-qqaren, teffeɣ-d, surfet-iyi, voilà, voilà. Teffeɣ-d di la page officielle, surfet-iyi, non, non. Mačči la page officielle, surfet-iyi, teffeɣ-d di, amek i s-qqaren, deg uɣmis Le Buteur, ttqellibeɣ-d tteswira bac ad awen-tt-id-sekneɣ, une capture d'écran i d-xedmeɣ n uɣmis Le Buteur, anda i d-nnan, i d-wwin belli Mass Yazid Yarican yewwi-d akkenni, akka d-tettwalim dakini, donc recrutin-d, amek i s-qqaren, Sanogo, Sanogo-yakini Burkina Faso, donc voilà, kkseɣ akka, inna dakini, ijinin dakini, voilà, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi, donc dakini, Yarican Sanogo est officiellement avec nous. Voilà d acu i d-yenna Yarican. Donc, tikini d lexbarat ffɣen-d s wudem unṣib. Yeffeɣ-d s wudem unṣib diɣenni belli Ben Sayeḥ dayen iruḥ di la JSK. iruḥ ɣer tmurt n l'Arabie Saoudite, ɣer yiwet n terbiɛt iwumi qqaren Al Jabalayn, sin idurar, semman-t-id s teqbaylit, sin idurar. Donc dinna ara yurar deux saisons. La JSK terra-yas tajmilt, tessufeɣ-d le texte-akini, anda i s-terra tajmilt u tcekkeṛ-it-id ɣef wayen i yexdem akkit di la JSK. Ur nettu ara Ben Sayeḥ, d yiwen umyurar lɛali di la JSK, bien sûr, laṣel-is lǧiha n Bouira. Tewwi-t-id la JSK 3 snin ayakini, yurar di la JSK, il a été correct, la JSK, u diɣenni yewwi-d les buts, isellek la JSK les moments iṣeɛben, d netta i d-ibanen. Voilà, ad s-nini bonne chance, bien sûr. Ma d Uqasi, nniɣ-awen-id, hedreɣ-awen-id déjà fell-as, nniɣ-awen ad yeqqim deux saisons encore di la JSK. Ass-akini di les réseaux, aṭas n lehḍra i d-yellan ɣef Ǧamal Mennad. Ǧamal Mennad, aṭas n wid i d-yewwin awal fell-as, i d-yennan imahat Ǧamal Mennad d netta ara yuɣalen directeur technique di la JSK. Ǧamal Mennad, akken teẓram, d yiwen umyurar iɛeddan i la JSK, u diɣenni un très bon joueur, un international n tmurt-nneɣ. Donc voilà, d lɛali ma iruḥ Ǧamal Mennad, netta, Fergani, aṭas n wid n yismawen iɛeddan di la JSK, zemren ad xedmen kac ḥaǧa i la JSK, ma qqlen-d d lḥaǧa lɛali. Donc ass-akini di les réseaux sociaux, aṭas i d-yewwin awal fell-as, nnan-d belli Ǧamal Mennad imahat ad d-yuɣal ɣer la JSK comme directeur technique. Twalam le texte i wen-id-nniɣ, nniɣ-awen l'officiel, la page officielle la JSK, malheureusement, bien sûr, la page officielle, la cellule de communication la JSK tessufuɣ-d ayen i s-id-fkan imḍebbren ad ten-id-tessufeɣ. Tezmir ad tessufeɣ kan akka mebla ttesriḥ deg imḍebbren. Donc nutni xeddmen lxedma-nsen, c'est un travail plus technique qu'autre chose. Donc nutni melmi d-yewweḍ lexbar ilaq ad t-id-ssufɣen, ad t-id-ssufɣen. Mais en attendant, les réseaux sɛan afus bac ad d-awin isallen uqbel wiyiḍ. Llan wid iqerben ɣer les responsables, ttawin des exclusivités, c'est normal, c'est logique diɣenni, hein, ur ilaq ara yiwen ad as-yini acuɣef akka, l'essentiel, umbeɛd la page officielle ilaq ad d-tehder, ilaq ad d-tawi ula d nettat. Ur tettɛeṭṭil ara aṭas, mais ilaq ad d-tawi. Mais l'exclusivité, les informations i d-itteffɣen tiswiɛin i les pages nniḍen, d lfayda n la JSK après tout, hein, axaṭer elles informent d acu, ticki d-teffeɣ i la page officielle, tesɛa le caractère-nni officiel, imdanen ad amnen asali-nni. Akka am tura Ǧamal Mennad, est-ce qu'il sera directeur technique? Lketṛa qqaren s wudem unṣib, dayen d netta directeur technique, et cetera, et cetera. Yezmer lḥal azekka il y aura rien. Tiswiɛin, les journaux, même les journaux, iɣmisen ad d-awin, ad ak-inin source proche de la direction, et cetera, et cetera, ad yeḍru waya, neɣ wwin-d aya, neɣ wwin-d aya. Taggara ad d-iffeɣ ulac. Bon, aneɣmas, bien sûr, netta yeẓra responsable, yenna-yas-id, mais azekka-nni ur d-yeffiɣ ara, ad yuɣal journaliste-nni, imahat ur yettamen ara le responsable-nni, axaṭer ticki kellex-it. Donc voilà les pratiques de les relations de la presse, d tiki i yellan. Voilà, donc d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Y a pas grand-chose, men ɣir awal-akini ɣef Ǧamal Mennad, akked diɣenni les recrutements akini i wen-id-hedreɣ, anda c'est officiel, wiki i d-nehder, ama d Sanogo-akini, ama d wiyiḍ. Donc voilà ar wanda tewweḍ taluft. D aya kan i wen i d-ḥawceɣ ass-akini, wen iniɣ tanemmirt-nwen imi i d-teqqimem yid-neɣ. Balak kan ad ken-id-xebbreɣ s kra isallen akani extra sportif, c'est-à-dire d ayen yeɛnan tifaskiwin i d-iḍerrun. Tella yiwet tfaska, Festival des Travaux Manuels, ass n 27, 28 yunyu, ad d-tili i la Maison Jeune deg Illuyen, d lɛali ad terzum ar dinna. Di Tirurda, yennulfa-d yiwen umkan dinna de détente, anda ttruḥunt twaculin, xedmen les piscines, xedmen imekwan n la détente bac ad reyḥen yimdanen. D ayen lɛali, c'est situé à 9 kilomètres di Ferḥunen. La fête du bijou, nniɣ-awen-id déjà fell-as iḍelli, ad d-tili ass n 28 juillet, ayma 9 ɣuct, mazal ad nuɣal ad nehder fell-as. Voilà. Normalement, yebda ass-akini Salon du Livre n Wagnun, en hommage à Meɛtub Lwennas, ad ikemmel ayma d ass n 25 juin akini zdat-neɣ. Ur tettut ara, yella un numéro vert i d-tessufeɣ la direction des forêts, neɣ, voilà, la direction générale des forêts, 1070 neɣ 1070. Melmi twalam tekker tmes quelque part akkagi, anda tzedɣem neɣ anda ken-iqreb lḥal, tzemrem ad txebbrem, ad tessiwlem ar numru-yakini bac ad d-rzun iɣallen utlek, donc les pompiers neɣ les agents de la protection civile, bac ad ssensen times-agi s lɛejlan, axaṭer ma d-tebda akkenni, ma ssensen si lweqt-nni, zemren ad tt-ɣelben. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Ar tura akkagi, la page officielle n la JSK ulac acu i d-yeffɣen nniḍen. Surfet-iyi ad vérifier une dernière fois, parce que tiswiɛin akka ɣef 9, 9:30, 10, tessufuɣ-d la JSK, il y a des communiqués, il y a, c'est une annonce akkagi. Donc, ad nexẓer, ulac d acu i d-yuqmen, tella kan une déclaration n, amek i s-qqaren, José Riga yakini, asleɣmay-akini ajdid n la JSK, tella-d une, amek i s-qqaren, tella-d, surfet-iyi, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, ad teslem i ṣṣut-is kan, José Riga, donc, i d-yewwin awal ɣef, surfet-iyi. Voilà. Ma nezmer ad t-id-nesɛeddi, pourquoi pas, d acu i d-yenna, sawlen-as waqila s tilifun, donc yewwi-d awal, ad s-id-nsel i José Riga. Non, non, il n'arrive pas. Ah, surfet-iyi, tebret-iyi ciṭuḥ. Voilà. Qqimet-d ciṭuḥ kan, ad d-nawi d acu i d-yenna Mass José Riga. Steqsat, bien sûr, la cellule de communication, la JSK, non. Dqiqa, surfet-iyi dqiqa, ṣebret-aɣ dqiqa, ad awen-id-nesɛeddi d acu i d-yenna José Riga. Yewwi-d awal s tilifun, donc ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Voilà, ata slewt-as-id i ṣṣut-is. Bonsoir à tous. Concernant mon parcours, en ce qui concerne la Belgique, j'ai été trois fois au Standard de Liège, qui est un club mythique, et j'ai également participé au gain du titre avec Mons de D2 en D1, puis j'ai fait de très bons résultats avec cette équipe. J'ai également participé à l'accession de l'URSL Visé de D3 en D2 à deux reprises. Et donc, j'ai également participé au sauvetage du CS Bruges. À côté de ça, à l'étranger, j'ai été le premier entraîneur belge à évoluer en Angleterre, avec de nouveau des missions bien spécifiques qui étaient le sauvetage de Charlton. J'ai participé également, en tant que consultant, je dirais, au développement de l'AC Milan. pendant également une saison. J'ai également été co-directeur à Aspire Academy. Alors concrètement, ce qui a motivé mon choix, c'est évidemment l'historique du club, de la JSK, qui fait partie des grands clubs africains, tant par son parcours national qu'international. Voilà, c'est un club qui est renommé, dont j'ai entendu parler plusieurs fois. Et ce qui m'a convaincu également, c'est la discussion avec le président, avec lequel on a trouvé pas mal de points communs en ce qui concerne la façon de voir le football et de développer cette équipe de la JSK et d'apporter ce qu'il faut pour qu'elle soit faite de réussite. Donc, on sait forcément que la JSK doit être systématiquement, saison après saison, dans le top en termes de championnat national et évidemment essayer de conquérir les meilleurs résultats sur le plan de la Champions League, de la Coupe également, ce qui correspond à mon ambition également. Maintenant, je sais aussi qu'ils n'ont plus été titrés depuis 2008. Vous n'avez plus été titrés, nous n'avons plus été titrés. Je change évidemment le pronom personnel parce qu'il s'agit de mon club maintenant. Pour le reste, la recette, elle est simple. Pour moi, j'estime qu'avant tout, il faut former une équipe, il faut bosser dur, il faut avoir le respect des infrastructures, du nom et des supporters. Après ça, derrière le travail, eh bien, il y va de la compétence individuelle et collective, à la fois des joueurs et du staff. Donc voilà, recette magique, ça n'existe pas. Tout passe par la sueur, la transpiration et forcément le respect de la JSK. Oui, simplement leur dire que forcément, je connais maintenant la renommée du club. Je sais les attentes qui sont celles des supporters, forcément. Gagner, gagner et encore gagner et gagner le plus possible. C'est aussi mon intention. Maintenant, je pense que la première étape du supporter, telle que je la conçois, c'est d'espérer d'un coach qui donne tout pour essayer d'allier la réussite, la manière et surtout de correspondre aux expectatives des supporters. Voilà, ça c'est quelque chose que je peux promettre. Maintenant, comme dans tout parcours, il faudra un peu de qualité, bien entendu, un peu de chance, mais en tous les cas, je suis prêt à tout donner parce que je respecte énormément et à la fois le club et la région. Voilà. Voilà, ihi, d acu i d-yenna ass-akini, mačči ass-akini, bon, c'est un enregistrement, waqila, n yiḍelli neɣ s yiḍelli, José Riga, donc le nouveau coach de la JSK, est engagé officiellement la JSK, tessufeɣ-it-id di la page officielle ines, nniɣ-as ad awen-t-id-nawi, ma ur teslam ara kunwi anda nniḍen, ad s-id-teslem dakini, ulac fell-as, c'est de l'information, ulac d acu i ixeṣren deg-s. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa diɣenni, balak ayen i d-yeɣlin d lɛali-t i la JSK akked trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Nesla, par exemple, Muludya Wehran, attan teɣreq deg iɣeblan imeqqranen. Tettwalas i 23 melyar, ilaq ad ten-txelleṣ bihfih. Ilaq ad txelleṣ 23 milliards akkenni bihfih, ma ulac ad tebloki complètement. Atan l'entraîneur-ines Ɛemrani, yenna-yas nekkini ur sɛiɣ d acu ara rnuɣ yid-wen. Yenna-yas dayen ur zmireɣ ara, les joueurs ur ttwaxellaṣen ara, et cetera, et cetera. Donc attan Muludya Wehran tṣubi, ur tṣubb ara ar d akessar, ar la Ligue 2, meɛna teɣreq deg iɣeblan, teɣreq deg iɣeblan n tedrimt surtout, voilà, tirebbuyaɛ akk i sɛant aɣbel-agi n yedrimen, ansi ara d-awint idrimen, xas yeɛni nettwali imḍebbren ttrekrutin-d des joueurs ara xellṣen s yedrimen imeqqranen, meɛna idrimen ulac, llan wid yestɣerben, qqaren-ak acuɣef akkagi, amek? Llan wiyaḍ xeddmen leḥsabat, qqaren-ak xas ad promin i ujewwar ad as-inin akken fka-ya d uya, umbeɛd, avec les droits de télévision, avec les sponsors, ayen ad ssawaḍen ad équilibren plus ou moins les budgets, donc ulac fell-as, u diɣenni ayen yewten tirebbuyaɛ tmurt n Lezzayer, d le Covid, imi d-yeɣli le Covid, yefka firḍus, akken qqaren, i trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, anda ur keččmen ara imsebɣiyen, donc ur d-keččmen ara yidrimen n stade, c'est un vrai problème. Dakini stade nekni n la JSK, stade umenzu n novembre, donc amer keččmen daymen les supporters akken keččmen yiwen lweqt akkenni, azal n 700 melyun mkul match. Ça veut dire chaque deux matchs, atan 1 milliard u 400 neɣ 1 milliard u 500. C'est beaucoup, c'est de l'argent. Alors sur, xeẓra combien de matchs i iḍerrun di la compétition, ad s-nini 18 les matchs aseggas-agi d-iteddun, 16 les matchs, 16 les matchs, ḥseb-as tura acḥal ad d-ffɣen, acḥal n yimelyaṛen yezmer ad ten-yessekcem terbaɛt. Donc xas xellṣen les joueurs, ttneɛtaben les joueurs diɣen, ils méritent des salaires, axaṭer nutni i d-yessekcamen idrimen, ama d les sponsors, ama d wid n stade. Nutni i ixeddmen le spectacle. Donc c'est normal ad ten-xellṣen akkenni, plus ils font du spectacle d lɛali, plus ttruḥun-d les supporters, donc ttxelliṣen, et voilà. Donc voilà, malheureusement, akken xuṣṣen les supporters i les stades, aseggas iɛeddan, c'est rnu les huis clos i d-iḍerrun diɣenni, ama disciplinaire, ama d ayen nniḍen, c'est un vrai problème i trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer. C'est un vrai problème, ilaq ad yettwarigli diɣenni temsalt-akini. Dɣa mi d-wwiɣ awal ɣef unnar umenzu n novembre, zgelli ɛeddaɣ-d sufella, télécabine, ɛeddaɣ-d sufella, wwiɣ-awen-id kra n ttṣawer, umbeɛd ad wen-tent-id-sɛeddiɣ di la chaîne-nneɣ, ad twalim belli bdan ssawḍen-d aṭapi-nni azegzaw ajdid, bdan ttplaṣin-t, donc heggan-t-id, bdan ttplaṣin-t, walaɣ plaṣin-t une bonne partie, sya ar azekka ṣṣbeḥ, neɣ azekka ṣṣbeḥ, ad awen-id-ssufɣeɣ la vidéo, ad twalim akken c'est une vue aérienne ɛla kulli ḥal, ad twalim belli bdan srusuyen, ttɛawaden-as daxel i le terrain. Walaɣ diɣenni les tribunes, les tribunes officielles akked les tribunes nniḍen, tama les tribunes couvertes. Walaɣ ɛawden des sièges diɣenni, walaɣ bleu, rouge, walaɣ akken amek i tent mebɛid i d-banent, donc sya ar azekka ad awen-id-awiɣ ttṣawer, ad twalim akkit une vue d'ensemble n unnar umenzu n novembre, atan xeddmen-t, en attendant ad ifak unnar n Buxalfa, neḍmeɛ ad yeɛjel, ad ifak, bac les supporters ad ḥeḍren timliliyin dans de bonnes conditions, axaṭer tout amkan akk tɣimit couvert, xas iwet ugeffur, xas iwet udfel, ayen yebɣun yeḍrun, imferrǧen ad walin dans de bonnes conditions le match, yernu c'est un terrain gazonné bla ccek ara xedmen, donc ad yuɣal d ayen lɛali, nḥar am nɛac akken qqaren nekni imɣaren, neẓra ma t-id-neḥḍer neɣ xaṭi wass-nni, ncallah ad t-id-neḥḍer, nettmenni bien sûr ad t-id-neḥḍer yid-wen, ad nruḥ ad nwali la JSK deg unnar ajdid n Buxalfa. Ad s-fken isem mbeɛd, la Meɛtub Lwennas neɣ abɛaḍ nniḍen, akken walan, bien sûr, wid teɛna temsalt, ama d les supporters, ama d les dirigeants, ama d les responsables n la wilaya, d wiyiḍ nniḍen. Voilà. Donc voilà, ẓriɣ wi d-issawalen. Anwa i d-issawalen? Ah, oui. Allô? Allô? Ah, il est coupé, hein. Bon, ihi, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tafsiya. Akka ihi, ar tufat.